Donpur tei Boxnagar o kwnwi constituency o wngna thangwi tongo by election. Phiyaba o by election no Tipra Mothani role tamo wngna kwbangma swngmung achai tongo. Bwskangni September tal 5 salmari o Donpur tei Boxnagar o kwnwi constituency o by election khlaijak thani o Tipra Motha sabono vote rwnai, Tiprasani bagwi bo bodol kaham wngnai, abono twino koklam panda songchakha. Boxnagar constituency ni Doniram VC Community Hall nogo kokchap lama panda songchajakha, aro manjakha LOP Animesh Debbarma. Bono chairmanship wngwi bwskangni election ni bagwi Tipra Mothani tamo samung wngnai, obo haino twi kok cherkha. O koklam pandao bono karwi bo manjak phaikha MLA Swapna Debbarma, MLA Biswaketu Debbarma, EM Dolly Reang, MDC Umashankar Debbarma, MDC Debojit Tripura, MDC songno karwi bo manjak phaikha EM Rajesh Tripura akosong. আর আমরা যদি